vede do amisi, i va dentro sto un bar, no? E ordina, che: "Cosa bevemo?" E dopo: "Bevemo do prosechi." Va ben, che: "Ah, speta, speta, speta." E se ga incorto che in sima al banco ghe iera na simieta, no? Che iera tuta cusì, no? E che: "Sta tento, sta tento", che: "Come che se fa?" Che: "Bere do prosechi e metere in scarsea 10 euro", che: "Come che?" "Sta tento che ora riva l'osto, me diga che ora che do prosechi, l'osto se gira su a spina par fare proseco, questo qua ghe ga meso, tira fora i 10 euro che ghe ga fati vedere, no? E queo li ga mesi via da novo, che ga tacà a siafe co a simia, che simia forte che sia, no? Se gira l'osto, ga dito: "Che caso te devo fare, che te vien co a testa?" E ga dito: "Go tirà fora i 10 euro par pagare i prosechi", ga dito, "e a simia me i ga magnà, e par 10 euro go dovuto copare a simia, ciapa qua i 10 euro." Porco Dio, che no go copare a simia par 10 euro. I ga più i prosechi, ndà via sensa pagare, ndà finì. Stato se ne fora, porco Dio, ga dito, questa no la gavea mai vista, ga dito, na roba cusì. Madona, che sta in presa, no? Pasà un poco de tempo, queo che ga fato, che ga asistìo sta scena, el se cata dentro sto bar insieme co un altro e andare a bere do prosechi. Come che el va dentro, el vede che in sima al banco ghe xe un papagaio, quei bei grandi, tuto colorato. Orco Dio, ghe xe in mente el tipo: "Speta, speta, che sta tento come che se fa, che te bere do prosechi e metere in scarsea 10 euro." "Oh", che sì, bon. E ora che ga i 10 euro in man cusì, che dixe al paron, che do prosechi, che pronti, che se gira a spina, st'altro taca a siafe, pene dapartuto, el papagaio, se gira el paron: "Che caso te devo fare?" E che va, che 10 euro par pagare i prosechi, che e el papagaio me i ga magnà, a figa de to mare, xe de 20 ani che l'è inbalsamà, che.